Governu liuhusi Ministériu Defeza tempu badak sei konstrui bairru militár iha Beduku, inklui ponte kais militár nian iha komponente navál Hera. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes, alias Pedro Klamar Fuik, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Jerál Fatuhada, Dili, sesta-feira, loron 4 fulan Jullu, tinan 2025. Klamar Fuik hateten, governu tau prioridade ba infraestrutura iha setór defeza nian, ne'ebé mak sei halo preparasaun ba konseitu dezena hodi korresponde ba sistema formas, nune'e bele entrega ba iha fundus infraestrutura iha projetu ne'ebé antes ne'e planeia ona. Ita-nia prioridade kuandu nonu governu konstitusionál tama iha autoridade do poder, kompleta tinan loron 2, loron 3, kompleta tinan 2, prioridade ida mak infraestrutura. Iha setór hotu, inkluzivamente iha setór da defeza. Iha setór da defeza, saida mak ita prepara? Ita prepara uluk konseitu de dezeñu. Ita prepara uluk oinsá maka dezeñu hotu ne'ebé mak ita kria korresponde ho ita-nia sistema de forças. Kria prototipus hotu ne'ebé mak nesesáriu para bele korresponde ho ita-nia sistema de forsa, ita entrega ba iha Fundu de Infraestruturas. Husi Fundu de Infraestruturas, sira fó prioridade tuir nesesidade nasaun. Ba iha defeza, saida mak sira bele halo? Sira fó prioridade haat. Ida maka ponte kais ba komponente navál iha Hera. Ida fali maka akuartelamentu ou rezidensiál ba militares sira iha Beduku. Ida fali maka infraestrutura ba baze militár, nivel de kompañia, nivel de batallaun norte, husi brigada komponente terrestre nian, ne'ebé maka sei halo iha Taka. Para além de baze de batallaun, sei konstrui mós rezidénsias ba militares. Ba infraestrutura nian maka hanesan kria ponte kais ba militár sira iha komponente navál Hera, bairru militár iha Beduku, infraestrutura ba baze militár nivel batallaun husi komponente terrestre, inklui rezidénsia ba komponente terrestre. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.